Mi sa fé in kari, in sivé kanar. Kanal Austral, mazistral. Alon zafèr. Alon kanar. Lé prop, lé zoli, lé bien, in zoli kanar. É lo bann zépis pou alé avèk. Tout lé la. Sa ti oi, na zoignon, tomat, pèrsi, é lo tin. Apré, néna in not plato. In not plato, néna, é, voilà, néna zirof, lay, zinzanm, fèy katrépis. Na son poiv, son poiv, son sèl, de luil, le vino, le vino ke tout kréol i koné mèt dan sivé. Alon zafèr, alon sekré. Bin, mi sa prépar tousala, mèt maséré in nuit. É apré sa, zot va oir le rézilta. Mé bon, nou suiv. Rès konèkté. Alé, bizou. Big up Kanal Austral. Ouais ! Ah bon. Voilà, voilà, la fini prépar lé zépis ke ma mont azot pou le kanar, pou le sivé kanar. É la, sa la rola in pé mon min, parske mi sa mélanz tout. Bon, konm i la mon min, té, kèl sa. I fo touzour lizièn, zot i koné. Lizièn avan tou. Voilà, mon min lé prop. Mi pran le kanar. Je mets dans cette jolie marmite. Hey, Kanal Austral, le mazistral, té, ouais ! Ah bon. La, mi mèt le kanar dedan. Voilà. Kanar dedan. Apré, mi mèt lé zoignon. Je mets les épices. Mèt tout zépis, hein. Adan la zirof, lay é zinzanm. Alon zafèr. Atann mon zay. Atann mon zay. Apré, mi mèt le tin. In zoli paké le tin pou gingn bon gou. Mi mèt in bouké pèrsi, parèy, pou gingn le gou mèm. Konmsa, lo zafèr la, momon, èksplik pa zot. Shakinn son métod, hein. Sa in métod mon momon aprann amoin. Kan mon momon té fé, i mèt in pé fèy katrépis dedan, pa bezoin la pèrmèt. La. Apré, mi mèt mon tomat. Ay la. Mi mèt mon sèl. Voilà, la, le sèl. Bien salé. La, koman mi mèt mon sèl, zot la vi, mi mèt mon sèl, mi mèt mon poiv. Poiv noir. Poiv gri oubien noir, ninport. Hein ? Mèt bien mèm, hein, pa bezoin pèrmèt, hein. La. Apré, mi mèt de luil. Kanar lé gra, sa, zot i koné. Zot i koné kanar lé noir. Ébin, kanar lé gra. Kanar lé noir, kanar lé gra. Ébin, mi mèt de luil. Konmsa, li néna in bon tèkstir. Je mets de l'huile. Atann mon zay. La, in bon. Ouais, si ou mèt pa bien le luil, bann zépis, si ou prépar pa bien out zafèr la, manzé lé fad. É manzé fad, sa pa mon réyon. Mi èm kan manzé zoli. Alor, ma fine fé tousala la. Ma fine fé tousa, j'ai déjà fait tout ça là. Je vais le mélanger. Après, je couvre la marmite, je mets là-bas dans le frigidaire, ou bien dans le frigo, sa, dan zot kaz. Apré, kan zot i vé fé kui, zot i fé kui. Mé mi lès bien maséré, moin. Mélanz. Avèk mon dé gro min, je mélanz tousala bien. Konmsa, tout i bar partou, avèk la viann. Atann mon zay. Té bann kréol, gard sa, té. Bann Rényoné. Mèm si ou lé pa Rényoné, mèm si té pa Rényoné, aprann a fé sa. Voilà, in bon mélanz. Zoignon, lé bien an fèt la. Parske néna demoun i fé sivé la. Néna demoun i fé sivé, néna dé jan ki fon di sivé, banna i fé frir la viann avan, apré i mèt zot zépis inn par inn, koman. Lé bon osi, in. Lé bon. Mé lé mien lé méyèr. Ou koné, i fo dir koman, i fo zamé vant son afèr, mé marsandiz vanté, na poin valèr, mé lé mien néna valèr. An sort, sa, té la dan sa. Non, mé mi kas sa lé kui, mé bon, é shakinn néna son métod, mé, oua konm mi fé la. Demoun kan la fine manz sa, la zamé di, moin zamé antann in moun la di, té, lé pa bon, par isi, par laba. Tout la di té bon. Apré, mi di, mi demann amoin, koman i lé, mi ésplik azot in ti pé. Mélanz bien, in. La, kan li fini, koman la ? Bon tin. Pran in pé partou. La. La, pa pou di lé pa mélanzé, in. Déza lodèr, déza la, lodèr, lé puisan. Lodèr, maman, maman, maman. On diré anvi manz lo kanar, la fé la kri, mé i fo pa manz kri, i fo manz kan lé kui. Bon. La mi sa mèt dan lo frizidèr. Mi kouv ali, mi sa kouv ali, é mi mèt dan lo frizidèr. Bon. É apré sa, nou va oir lé zafèr. In ti big up a Mami Charlette. Mami Charlette, bizou, ou lé bien. É kalin pou ou. É bizou tout lékip Kanal Austral. É kalin pou tout demoun i suiv Kanal Austral. É nora dot moun pou di lo non, na di apré. Pou linstan, mi sa mèt sa maséré é nou va rotrouv ali pou la kuison, OK ? Big up a tout. Ah bon, é pa tout suit, mi sa fé kui ali. Dizon domin. Lé bon ? Apré la, sé, ou koné zafèr kan la fine fé kui la, é bon, sivé, koman kan la fine fé kui la, lo zour mèm la, lé bon manzé, ou manz, mé lo landmin lé méyèr. In, lé vré, pa vré ? Ah bon, alé, a plis dan lo bis, na trouv. Wow ! Bon, la lé lèr de fé lo sivé kanar. Ma fine mont azot koman té lé, koman, kosa té lé, zépis ma mont azot tout. Ma té fine mont azot lo marmit, koman avé mélanzé tout. É la, li rès 2-3 zèr dan frizidèr, bonpé d'èr mèm, pou ke la viann i inprim ali bien dé zépis. É voilà, lo marmit lé la. Voilà. I rès zis pou mèt ali o fé. O fé lé ponpié, lo kanar i sa kui. O fé lé ponpié, kanar dan marmit. Sivé kanar. É mi trouv ali, mi sa alim lo fé dosou. Voilà, j'ai mis le feu dessous la marmite. Pa gro fé, ti fé dou, konmsa i kui dousman. Ah, nou sa fé, rogard lo fé, pa tro for. É mi apoz ali dési. Mon marmit, lé tro zoli. Lasanblaz lé tro zoli. É mi atann kui. La, mi fé kui ali konmsa, konm li lé la. É apré, talèr mi mèt do vin. Talèr mi mèt lo vin. É lo kari, lo sivé sera tro bon. É la, mi sa rod in ti morso pou fé, in ti, koman, in ti morso lintèrmèd. Lé bon. A talèr, suiv amoin. Mèrsi. Big up Kanal Austral. Alor la, i mèt in ti lintèrmèd pou lo sivé kanar, Kanal Austral lé mazistral. Koin, koin, pou sivé kanar, koin, koin, pou sivé kanar, koin, koin, pou sivé kanar, Kanal Austral lé mazistral. Ouais, big up Kanal Austral. Ah bon. Ouh. Bon, sa bèz, mi sort bèz in ti kout larmonika la. Vien gard koman marmit la, koman i lé. Si do fé, koman i lé dosou, koman dedan i lé. Ou koné, fo suiv, in. Fo ni louké tanzantan, i fo rogardé. I fo èt touzour o zagé. Ah bon. Voilà, lo zafèr i bouy. Sa bouy, sé zoli. Bon, la pankor zoli koman, mé sa promé. Je le laisse bien cuire dans son jus de tomates, oignons, tous les épices ke zot la vi la mèt dedan, que vous avez vu que j'ai mis dedans. Ça se marie. Ça se marie. Ah bon ? Sivé kanar. Ça chante. Ça chante. Hein. Konmsa, sa. Pour avoir un bon sivé kanar, il faut avoir ce vin. Je fais pas la pub, mé dopi lontan, nou, La Rényon, nou mèt ce vin-la dan sivé. Ben, alon a sivé. Ah bon ? Talèr mèt ali dedan. Pou linstan, lès ali mèm. Première étape de la cuisson du civet canard. En route. Hey, hot. Hey. Vé dir, lé bon. Té, mé moin, té sa. Voilà. Voilà, la, tu vois, dessous, koman i krout. La, tout koman, dékol in pé lo fon, hein. Konmsa, i fé pa dézord, zamé mont azot ke lé zafèr lé an koko. Lé bien kui dan son ji de kanar, dan lo sos lo kanar, dan lo, la konpri. Épi dan lo tomat, dan lé zépis. La, létap i ariv la. Mintnan, dézièm étap, sa va mèt de vin dedan. Voilà. Pi sé in bon fé, in fé ki lé réglé pou sèt kuison. Le dozaz du fé i zoué in rol. Tout zafèr i zoué in rol. Kan ou fé in kari, kan ou fé in sivé, kan ou fé koi ke se soi. Tout lé trik i zoué in rol. Le réglaz de fé, la kantité d'luil, la, lé zépis, sé tout sa konpri. Ben, sé pou sa ke je suis là. Hey, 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 Kanal Austral, lé mazistral. Sa mèt de vin, sé. Voilà. Mi pran mon boutèy de vin. Le vin, sé bon. Parske le vin, bann vié moun i di konmsa ke le vin lé bon pou la santé. Mé fo pran avèk modérasion. Pou sat i boir. É pou sat i boir pa. Ben, fé sak ou vé. Ce vin, y a pas de liège, de bouchon à liège dessus, dan in bouchon kaoutchou. Je l'enlève. Voilà. Sans le vin, ça sent bon. Maintenant, je vais mettre un peu de vin dans le canard. Regarde la quantité que j'ai mis. Je mets encore un petit peu, après, bon. Voilà. La lé bon, hein. La lé bon, la, mèt pa plis. Apré, sera tro, nora tro le gou de vin. Tandis ke la, on diré, la, sa, sé ou ki désid. C'est la personne qui fait cuire son truc qui décide. Moi, j'ai décidé d'arrêter à là. Ben, j'arrête à là. Hey, hey, hey. Bon. Maintenant, je mélange un petit peu. Tu vois, la viande, i komans shanj koulèr osi, kan nou la mèt le vin. Quand j'ai mis le vin, la viande a changé de couleur. Maintenant, je le laisse cuire. Je couvre la marmite. Et je dis à tout à l'heure. À tout à l'heure, les amis. Yeah! Bon, sa louk in kou lo marmit. Mé avan louk lo marmit la, mi bèz in ti big up à des gens qui suivent Kanal Austral toultan, banna i gard é i di, té, di in pé mon non. Ben, mi sa di zot non la. Alor, nana in ti big up pou Philippe Robert. I suiv Kanal Austral. Apré, ou nana osi Ti Georges Lasonne. Ti Georges Lasonne, rès konèkté Kanal Austral, ouais. Apré, mi oi nana osi Jean-Pierre Kiangfat. I abit Saint-Louis laba. Jean-Pierre Kiangfat. Big up aou. Apré, mi di osi in big up à Juliane. Juliane Germinal, mon ti kouzin. Ouais, Juliane Germinal, i gard Kanal Austral. É la di konmsa, kouzin, mi kif aou. Mi di mèrsi bokou, mon ti Juliane. Apré, nana osi Nadine Ferrat é Bruno. Nadine Ferrat é Bruno. Big up azot. Ouais, viv Kanal Austral. É mintnan, mi louk mon marmit. In ti loukaz s'inpoz. La, li lé antrin krouté dési dousman. La, kanar, i rann son luil, i rann tout. É mi lès ali bien la flam la. Lès ali gingn bien son koulèr sivé. É apré, li lé bon. É sé in gro kanar, ma pa fé tout lo kanar, in. Ma pran in pé, ma pran in pé pou fé, in pé ma ramasé. É konmsa, épi mi fé in pé pou mont azot, in. Zot la vi koman ma la fé kui ali. Zot la vi lé konpozision dé zépis ke mi la mi dedan. É la, li lé antrin fé son travay, antrin devni an sivé. Donk la sos, èl lé bèl. Tout lé zoli. Lès ali kui dousman. La, mi sa komans in ti pé de fé. Parske i fo pa la viann i tro, i zafèr tro, i désharn tro, tousala. Bon, mi fors in ti pé de fé. É mintnan, li sanz bien la koulèr, gard, la koulèr va devenir trè, trè bo. Sou se tip de fé. É mi revien talèr. Je reviens tout à l'heure pour regarder le canard civet, civet canard. Ouais, ouais, ouais. Ah bon, kosa sa ? La, mi sa rogard in ti kou mon marmit. Normalman, li lé bon, in. Normalman, li lé bon. É oui, o pasaz, mi fé in ti koukou, in ti big up à Virginie é Marc Thomas. Parske banna i gard Kanal Austral, é banna la di koman dan lot kuison avan, kari ti jak boukané té konmsa. Mèrsi bokou. Kontinié a rogardé, in. Big up azot tout. É nou gard in kou lo marmit. Normalman, li lé bon, in. Non ? Avèk lé zafèr, koman i lé. Trè zoli. Sa krout, zot i voi. I krout bien. Sé tro bo. Pli bo ke lavabo. Ah oui. Je confirme. Je confirme. É zot i voi, zot i konfirm parèy ke moin. Sivé kanar. Li tèlman fé. Li la gingn son kont. Li la gingn son kont. É mi sa mèt pèrsi dési. Ah là là, le persil. Et je lâche le persil dessus pour être beau. Voilà, lé zafèr. Bon appétit pou sèt sa manz sa. Plein de bonnes choses à vous, les amis de Kanal Austral. Big up à Jean-Claude Coindin, à lot boss, Christelle Coindin, et tout le monde, tous les gens qui aiment sivé kanar. Ouais ! Ah bon ? Bon appétit ! Na artrouv.